No i co? Piszą, że na chemik Pachapado Samtabula zakos kąpieli w ciepli pierona do wody. Ja nie wiem, co to się sam robi na tym Bytomiu. Kiedyś coś takiego, jakby jednemu z drugim za Niemca szupok pałą przypierdolę i teraz ja już zgub. To ja się sam mogę kąpać, albo nie. A i także nie wziąć batków to. A kaj tam jeszcze Halloween. Tu coś muszę uwiecznić dla potomnych, bo to co tu jest grane w ogóle? Tu jeszcze niedawno sobie biegały koniki po zagrodzie po prostu. A tu była taka wielka łąka. Tam jest staw, tam żeśmy jeździli na ryby. To była gęsta, piękna, taka zarośnięta łąka i tam widać, to już te chałupy teraz zasłaniają, ale tam widać piekary śląskie, bazylikę, 2 wieże. A tu teraz niesamowite. Ja tu nie byłem może parę lat w tym rejonie. Dom na domie. Co się to robi, ty? Jak się tego da po śląsku? Das ist einfach unmöglich. Das glaube ich nicht. Ale tu były połowy na tym stawie. Kule bele. No ale teraz niestety zakaz połowu jesiotra. Kiedyś można było łowić jesiotra. Co prawda na jeziorze za Uralem, ale mniejsza z tym. Klapsznita. Niby jest 15 po 7, ale ciemno jak w dupie. Ten Bytom już jest dla mnie za mały. Ja się w tym mieście duszę. Jedziemy zobaczyć, co tam w Poznaniu słychać. Stary niedźwiedź mocno śpi. Proszę Państwa, jestem w najlepszym kurczaku w Polsce. Tak mi powiedział Dawid i Patrycja i Mało tego, Kamil. to jest w Wielkiej Polsce. W Wielkiej Polsce. Kurczak masłowy, kurczak teriyaki, kurczak musztardowy. Jaki Pan reflektujesz? Nie wiem, jeszcze nie jadłem. Będziesz w telewizji. Chcesz kogoś pozdrowić? Nie, siebie. A, no, pięknie, żeś wybrnął. Uwielbiam regionalne kuchnie. I człowiek poje i pogra. Pobije. Street Fighter 2 Turbo. No i miasto obejrzane. Drodzy Państwo, kuchnia regionalna stestowana. W zasadzie można wracać do domu. Redakcja Dziennika Górnośląskiego dotarła do prowincji wielkopolskiej. Tu słynny Radzionkowski, członek klanu Bączkowicz. Tak, to ta rodzina od tej słynnej piekarni. Jak widać, rozchwytywany nawet tutaj prywatny kamerzysta. Piątek, mimo tego tłumy ludzi, godzina wczesna. Obiecałem sobie, że tym razem oprócz przez 3 dni żarcia i picia coś sobie ładnego kupię, jakąś pamiątkę z Poznania i z Poznań Game Arena. Nie wiem jeszcze, co by to mogło być. Coś takiego, coś wow. Achtung, Achtung, Flieger Alarm. Pita. To jest świeże. Food truck Żabki. Tego jeszcze nie widziałem. Ale chyba, no widzę, że wzięcie jest, nie wiem czy nie rekordowe. Za każdym razem, rok dorocznie, od lat jak tu przyjeżdżam, chyba 10, może lepiej, muszę zrobić tradycyjne ujęcie schodowe z góry. O, i tak to, proszę Państwa, wygląda. Tłumów nie ma, jutro pewnie przy sobocie będą. Ja nie wiem, ja powiem Wam, że po tej chorobie 3-tygodniowej jestem taki wymęczony, że nie mam siły nawet na ale tu drzewka im pozdychały. Nie mają ręki do roślin. W przeciwieństwie do mnie, bo mnie 2 razy zakwitł storczyk.
Także wykorzystując fakt, że przypadkiem przechodziłem obok z tragarzami w Poznaniu, to coś przejdę, obejrzę jak co roku, nagram Wam. Tak naprawdę to ja tu przyjeżdżam od 10 lat po to, żeby raz w roku przynajmniej z Bytomia ruszyć się gdzieś dalej niż do Katowic. Chociaż w zasadzie to ostatnio nawet do Katowic nie jeżdżę, bo się nie da przez estakadę. I co się okazuje? Da się żyć bez Katowic. Skuli mnie to, by to miasto mogli zbulić. No dobra, nie no, niech stoi. Tu jest trochę klimat starych IEM-ów. Jak jeszcze mi dawali akredytację i mogłem na nie wejść. I już ich i tak nie ma w Katowicach, to... Ja Wam zaraz wszystko opowiem, co się tu dzieje i poczujecie się, jakbyście tu byli. Tu grają w komputer różne gry. Tam też. Tam też grają. Tam nie wiem, co się dzieje. Tam tu jakieś będą, nie wiem, cuda. Tu chyba leją piwo, bo są jakieś beczki. I tu jakaś ninja. Z 10 lat do zadku, że się tu wydupcyły te barierki. Pamiętam to do dziś. Znalazłem komputer dla wielkiego fanu przeboju Krzysztofa Hanke. Plikiem se jada na szychta, mo plikiem se wracam z roboty. Na głowie mam gogle Carrera, z icherką mam spięte galoty. Ale te dzikie parkowanie w dużych miastach to już przechodzi ludzkie pojęcie po leku. Kurde, dajcie spokój, wjechać na środek imprezy autem i to jeszcze takim rzęchem. I po lewej, co oznacza, że no wszystkie naraz gdzieś tam jest jakieś ustawienie, jest ryzykowne zagranie, kiedy... Czyli właśnie spotkał mnie pan widz i dostałem od niego, uwaga, nie wpierdol na odmianę, pan widz był z, jak to sam powiedział, Marienburga. Krzyżak. Malborska krówka. Mam nadzieję, że nie nasączył tego niczym, a jak już to chociaż czymś fajnym. Także dziękuję panu malborskiemu komturowi krzyżackiemu. Z serca Górnego Śląska. Dzień dobry! Co pan tu robi? Ja tutaj pracuję. Ciężko pracuję. Słuchajcie, ja tu widzę pewne działania, które zakłamują naturalny wygląd kobiety. Tu jest robobaba i powiem wam, że no, zrobili jej wybitnie odstające dupsko. I to może dziewczyny wprawiać w kompleks. Nie wiem, czy to tak powinno być. Tam można przetestować nową część Gotika. Znaczy nie jest nowa, bo to jest remake, ale jeżeli są wśród was gotikarze, to jest bardzo, no, prawie tak sztywny i nie do grania jak oryginał. Powinniście być zadowoleni. Tiry na tory. Wiecie, co dzisiaj będzie się działo tu po nocy na tym łożu? Wiecie co? Tak. Będę tu spał. To jest Poznań, znany też jako Boston Europy Środkowej. To teraz trzeba coś tak tu jeszcze z kuchni lokalnej przekąsić i można spać. To jest rynek w Poznaniu. Taka jest. I co o nim można powiedzieć? Co można mi powiedzieć? Jest całkiem ładny. Jakimś cudem. Ty no? Jak nie jest rozkopany, nie wygląda jak Mariupol, to jest całkiem ładny. No jest. Wiktor, bardzo ładne miejsce. Bardzo ładny talerz. O, Bardzo ładny. orężada. Podoba mi się. Dobra, ale to musi być jakaś interpretacja tego dzieła. To nie moje. Gist. No to Jeśli po coś w ogóle warto jest przyjechać do Poznania, oprócz oczywiście Wiktora i reszty, to jest to. I... no nie, to. Delegacja, nie delegacja, kuchenne rewolty,
Musi być. Poznań prezentuje się dziś iście kwitnąco. Jak w Poznaniu ładnie się zagospodarowywuje przestrzenie publiczne. No, kurde, elegancko. O, to tu mi się podoba. Tu często ludzie tańcują ze słuchawkami, że silent disco. Oni słyszą, a my nie i tańcują. Śmiesznie to wygląda. O, tuła. A już miałem jechać do domu, ale jak już przechodzę, to wstąpię. Dobra, ja wam opiszę wszystko, co się tu dzieje. Poczujecie się, jakbyście tu byli, jeśli was nie było. Tam jest Nintendo, tam jest CD Projekt, tutaj jest Truck Simulator, tam jest Gothic, tam jest Painkiller, tu jest na Xboxie można pograć, tu się kręci kołem, tu jest Instytut Pamięci Narodowej, tam jest coś z, nie wiem, tam się kupuje pluszaki. Najważniejszy produkt eksportowy Wielkopolski. Aż się Aleksandra zespawnowała, aby go spożyć. Proszę. Dziękuję. Siadaj! Najważniejsza rzecz jest? Jest. O nie, wpadło tam najgorsze. Już? Wpadło i pękło. Księżyca to nas jest. Ale komputer aztecki. Ale tam robali musi być dużo. Obiecałem, że sobie kupię w końcu pamiątkę jakąś z PGA, bo nigdy nic nie kupuję. No i mam. Najlepsza pamiątka z Poznania. Mapa śląska z XIX wieku. Warto było tu przyjechać. I 100. No, głupi by nie kupił. Maszketem machem. Są czerwone. Co to? O nie, to też nie. Tatarczyn i to jest bardzo dziwne, pan Wołodyjowski. To było PGA 2025. Najlepsze PGA, na jakim byłem. Bo kupiłem sobie mapę Śląska z XIX wieku. Dziękuję Państwu za współuczestniczenie wirtualne w tej przygodzie. Proszę o pozostawienie komentarza i oceny pod filmem. Do zobaczenia.